الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وبعد. Sebelumnya saya mohon maaf atas kelewatan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir di sini, sabar menunggu. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan kesabaran tuan-tuan dan puan-puan berada di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala menunggu akan acara majelis ilmu agar supaya ditambahkan ilmu kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah merupakan salah satu permintaan yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan permintaan itu pada hakikatnya adalah suruhan dari Allah kepada Nabi untuk memintanya, yaitu Nabi disuruh untuk meminta ditambahkan ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dan katakanlah, wahai Tuhanku, tambahkan kepada aku ilmu. Walaupun beliau adalah merupakan kota kepada ilmu, tidak ada ilmu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala melainkan kaidahnya ada pada ilmu yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau demikian, untuk menunjukkan bagaimana ketinggian nilai ilmu itu, Allah Subhanahu wa ta'ala masih menyuruh kepada Nabi untuk meminta agar supaya ditambahkan ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu darajat, yakni dengan derajat yang tinggi. Oleh kerana ketinggian ilmu itu, segala sesuatu akan terangkat nilainya, walaupun sesuatu itu adalah awalnya tak mempunyai nilai. Sesuatu yang dipandang rendah, tetapi bila mana sesuatu itu mempunyai ilmu yang nilainya itu tinggi, maka perkara itu menjadi tinggi. Mungkin kita semua kerap mendengarkan tentang salah satu haiwan yang dipuji atau yang diangkat derajatnya dengan ilmu yang ada pada haiwan itu, walaupun haiwan. Bahkan bagi kita mungkin akan menganggap kalau haiwan itu adalah haiwan yang najis. Bahkan najisnya pun adalah najis yang berat. Apa itu? Anjing, maaf cakap. Tapi bila mana anjing itu berilmu, maka dia boleh menjadi sebab perubahan sebuah hukum daripada haram boleh menjadi halal, daripada najis menjadi suci. Yang saya maksudkan adalah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-Ma'idah, yas'alunaka madza uhilla lahum. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad, apa yang dihalalkan kepada mereka. Katakanlah kepada mereka, uhilla lakumut tayyibatu wa ma 'allamtum minal jawarihi tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Dihalalkan kepada kamu perkara-perkara yang baik, dan apa yang telah kamu ajarkan kepada hayawan-hayawan yang mampu untuk berburu daripada ilmu yang telah diajarkan oleh Allah kepada kamu untuk kamu ajarkan kepada hayawan itu.
wa kulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alaih, dan makanlah daripada hayawan yang diburu oleh hayawan yang kamu ajar itu, bila mana kamu menghantarkan hayawan itu dengan menyebut nama Allah. Anjing yang terlatih dengan ilmu latihan cara berburu, bila mana seseorang yang mempunyai anjing itu menghantarkan anjingnya untuk berburu dan mengucap bismillah, ketika menghantarkan anjing itu untuk memburu kepada hayawan-hayawan buruan, maka hayawan yang diburu oleh anjing yang sudah diajar tadi, yang sudah berilmu tadi, hayawan buruan itu halal untuk dimakan walaupun sudah mati. Tidak dikatakan bangkai. Tetapi bila mana ada anjing yang lain, sama-sama anjing, mungkin adik-beradik dengan anjing yang berilmu tadi, tapi anjing yang satu lagi tak diajar ilmu cara berlatih, dihantarkan juga untuk berburu, dan hayawan yang diburu itu adalah dibawa kepada tuannya, tapi bila mana anjing yang kedua itu adalah anjing yang tak terpelajar, yang tak berilmu pendidikan cara berburu, maka hayawan buruan anjing yang kedua itu akan menjadi haram dan menjadi bangkai. Yang membezakan antara keduanya, yang pertama dan yang kedua daripada jenis anjing ini, ilmunya. Yang pertama anjing berilmu, yang kedua adalah anjing yang tak berilmu. Oleh kerana yang sedemikian, Allah mengangkat atau menjelaskan bagaimana nilai ilmu itu termasuk kepada hayawan. Wa ma'allamtum, dan apa yang telah kamu ajarkan ilmu itu wahai kamu manusia, minal jawarihi, daripada hayawan-hayawan yang mampu untuk berburu, mimma 'allamakumullah, daripada ilmu yang Allah ajarkan kepada kamu, untuk kamu ajar kepada hayawan macam mana cara berburu. Idzan yang membezakan antara keduanya itu adalah ilmu. Moga-moga masa yang kita duduk, khususnya tuan-tuan dan puan-puan yang lebih lama datang ke tempat ini daripada saya, menunggu akan majlis ilmu yang sedang kita sama-sama saling ingat mengingatkan satu dengan yang lain. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, ditambahkan ilmu kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, agar supaya kita diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ilmu. Seperti mana ilmu itu adalah merupakan anugerah terbesar diberikan oleh Allah kepada seseorang manusia, dan tiada yang lebih bernilai, tiada yang lebih berharga daripada segala pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia, melebihi daripada berharganya ilmu. Ilmu itu mempunyai tempat pada tubuh badan manusia. Ianya bukan seperti dikatakan oleh sebahagian orang bahwasanya ilmu itu adalah berada di kepala atau di otak. Ini yang ada di otak ataupun yang ada di akal fikiran, atau akal fikiran kita itu adalah umpama memori menghafal sesuatu. Akan tetapi ilmu itu bukan sekedar untuk dihafal, tapi ilmu itu perlu untuk difahami. Dia berbeza antara memahami dengan kita menghafal. Itu iPad ataupun laptop ataupun komputer ataupun hard disk ataupun USB boleh simpan pelbagai macam jenis ilmu, tapi dia tak boleh untuk memahami apa yang disimpan. Oleh karena yang sedemikian, Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana menjelaskan tentang bagaimana manusia itu diciptakan oleh Allah dengan pelbagai anggota tubuh yang ada, Allah bila mana sebut masalah hati, Allah ikatkan dengan masalah pemahaman. Dalam Al-Quran Allah berfirman, وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ
kathiran minal insi wal jinni, aku telah penuhi neraka Jahannam banyak daripada jin dan juga manusia. Lahum, bagi mereka itu adalah hati tapi mereka tak boleh faham. Mereka ada mata tapi mereka tak boleh melihat. Mereka ada telinga tapi mereka tak boleh mendengar. Bila mana disebut hati, wa lahum qulubun la yafqahuna biha, mereka punya hati tapi mereka tak boleh untuk memahami. Bila mana dinafikan pemahaman daripada hati, maka bermakna hati ini adalah merupakan tempat kepada ilmu untuk memahami ilmu. Dengan demikian, anggota yang terpenting pada tubuh badan manusia untuk diambil kira dan dijaga itu adalah hatinya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam lebih menjelaskan perkara yang sedemikian di dalam hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Di dalam anggota tubuh badan manusia ini ada seketul daging. Kalau seketul daging ini baik, semua anggota badannya baik. Kalau seketul daging ini tak baik, maka seluruh anggota badannya tak baik. Seketul daging ini yang dimaksudkan adalah hati, kata Nabi SAW. Baiknya seketul daging ini adalah bukan kerana fizikalnya. Berapa banyak orang punya hati yang fizikalnya sehat tapi perangainya jahat. Berapa banyak orang yang terkena penyakit hati, jantung umpamanya, tapi dia punya amal perbuatannya adalah baik. Bukan bermakna baiknya hati adalah kepada bentuk fizikal, tetapi akan rahasia yang disimpan oleh Allah kepada hati itu untuk memahami. Itu yang menjadi sentuhan atau menjadi sebab kepada baginda Rasulullah ketika bersabda bahwasanya bila mana hati itu baik, semua anggota badan akan menjadi baik. Baiknya anggota badan pun bukan fizikal, bukan karena sehatnya tangan, bukan karena sehatnya kaki, bukan karena terangnya mata memandang. Berapa banyak orang yang hatinya sehat tapi menggunakan matanya untuk melihat yang haram. Berapa banyak orang yang hatinya sehat menggunakan pendengarannya untuk yang haram. Yang dimaksudkan adalah orang yang hatinya itu baik tidak menggunakan matanya yang merupakan anggota tubuh badannya kecuali di tempat-tempat yang baik. Tidak melihat kepada orang lain kecuali melihat dengan baik sangka. Tidak melihat kepada seseorang yang memerlukan bantuan kecuali dia akan mempercepat memberikan bantuannya. Wahakadha bila mana hatinya itu baik. Tapi bila mananya hati itu adalah tidak baik, maka seluruh anggota tubuh badannya pun tidak akan menjadi baik. Tidak akan menggunakan mata kecuali di tempat yang tidak diridai oleh Allah. Tidak menggunakan telinga kecuali untuk mendengarkan perkara yang tak disukai oleh Allah. Tidak menggunakan tangan dan anggota tubuh badannya kecuali kepada perkara yang Allah tak suka untuk orang itu melakukannya. Problemnya adalah bukan berada kepada mata ataupun telinga ataupun tangan ataupun hati. Problemnya adalah kembali kepada sentralnya, yakni hati itu sendiri. Oleh karena itu, seseorang yang ingin memperbaiki amal perbuatan lahiriahnya, terlebih dahulu dia melihat kepada sejauh mana dia memperhatikan baiknya itu hati. Bila mana seseorang melihat dirinya banyak berbuat benda-benda yang mungkar, problemnya bukan kepada anggota tubuh badan ini yang melakukan benda yang mungkar, tapi hatinya yang perlu diperbaiki. Sebab yang memberitahukan kepada kita adalah alladzi la yantiqu anil hawa, yang tak pernah bercakap daripada hawa nafsunya, tapi dia bercakap wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dia yang tak pernah berdusta, dia yang kata-katanya tak
tidak ada kebenarannya, yang kata-katanya pasti benar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, kalau seketul daging ini baik, seluruh anggota badan baik, yakni amal perbuatannya baik. Dan bila mana seketul daging ini tak baik, maka seluruh anggota tubuh badannya, yakni amal perbuatan orang itu juga tidak akan menjadi baik.